English. Okay. Happy married. Married now today is your best. Best. Okay? You say to one right, no, you say yes, you say no. Don't you take yeah. I can speak English, you can speak English. Oke, artinya begitu kan? Sadablakkah hamuna tuduluk putaruan. Hah? Hari berbahagia, hari ini adalah hari paling bahagia bagi kalian. Jadi, don't big problem masalah ini, big problem, masalah besar. Bila Anda tidak sesuai dengan satu langkah atau satu arah, jangan berbeda arah, satu ke timur, satu ke barat, jangan ya, jangan. Oke, sependek hatakon, pokoknya aku masuk ngelok ni oputasi Raja Batak. Ginoreng main nasi bahut, mardisir mardosor. Tubuh marihamu anak na boy insinyur, dah boru na boy profesor. Oke, ini masuk ni macosan hami amang gudam, yang si batu am badua batu luhur. Oke. Are you ready? Okay. Yes, I'm ready now. Let's singing song. Can you speaking? Iya, musik. Bagilah 100 biar senang bermusik. Saya baik huru anda, jauh sinukun marga, sabino moito dapat tutur anda, manuku marga maawito, daboru ahado aburada. Ito pasale dangara, aboru ahado Barona maribanda, nasara maribanda, leho nau banda puhanda. Ehalo happy awito, antinan ganas boy aura. Lapot kawito, asatu makasita, masita danganda. Sinduku mamarga, ito boruado hamurada. Sinduku mamarga, ito boruado hamurada. Ang napiripip sang narito, lao bahe guru anda. Jolo sinukun marga, asabi roto ito, dapat tuturon anda. Manukun marga maawito, daboru ahado hamurada. Ito parsale dan narara, aboru ahado hamurada. Malona maribanda, kasana magsimpat kurinanda. Malona maribanda, leho nau banda puanda. Waro happy awito, andigan panas boy aura. Dapat ko ito, asatu makasita, masita anda. Sinuku mamarga, ito boruado hamurada. Sinuku mamarga, ito boruado hamurada. Masya Allah terlambat. Jadi parok kamu adang siapa konaknya teh masuk ke dalam. Jadi au siakuta sasarika nisima tuam ima haroroku rotu sundakingan majalu jabar dau dulu ringgit situ suara sidohonon nihuta na paling utama burju saluhut name tang sifat orang akui adam dohatani nama tua medok binu put salohot nyapehot tu gadu-gadu burju hamu marsi solhot lumobi ma marhobar jauh
emma tutu kan molo burjui ba marsi solhot aman do sude lumu bima hamu molo hami sian na tua ala na hami di pelosok do mungkin lakam dekat perasa kota nami kan di pelosok habis do di dusun do hami dang desa dusun nahu pangido hami di si alana hamu na dua molo hami perhuta-huta sudah manusia yang dimanusiakan menurut kami orang tua molo hami tamat-tamat SD do hami alai molo hamu kan iman itu manusia yang dimanusiakan menurut kami orang tua yang di kampung. Jadi kau denggam baik. Ate, burju mat songon hidup ni para mamu teh lem nak nama dokoni. Ah marlain nama dokoni gurui iman aja yang telemen. Tak perlu itu prestasi. Perjulu dang hidup penakikan. Ikosongoni mana yang membentuk rumah tangga. Jala si podon nami, molo au mangido, sian na tua-tua ni uta mangido, molo on, buru tabon, unang dianggap pon istri di dalam kurun, asa aman. Anggap lain ni adekmu. Meneng molo lakam karejo, Romo bang minta lawangmu biar bila, leang. Molo dianggap po sebagai adekmu ikut aman rumah tangga. Molo dianggap po nak kutuhor donimu rusak. Oh pesongoni. Banyak kemalakam di tidak dana nama radik nama tinodo mengamar kakak kan aku do ikosongoni ma beno mutu buru tabala jadi hami senna tu itu mangido kunima binu but salahot bina peot tu gadu-gadu burjuma hamu marsi solhot lumo biba namar robar jagu asa aman sudah gabe jala orang sunok pola bay musik asa pasat ido pasah mah rasan ini tu dua rasan ini putar buah dihita namar hamaranggi nasan ledong ngasih pun naking sude yakkan sabur nami sisara hata mita buru sude perjolo mita madok melate tomat tapar dengan basai ala totong do ita diramoti sian aren aksalpu bui marhai pasok kita satu sadarion dihamu pengantin bawa do pariban nami jong do hami son nasaburu godang do kita nasaburi son pariban aku mau nomor buru si tanggang aku nomor curi raja nebatumba sak kami pariban munara narong di hutan saya bangkidok kuna komos apalagi tulakam unang duksal pu ula unon gabelu bahamu tuaka nama kayak tu terlumu tu lekor dangna molo mulak kamu mulai sok kamu tinggal dohok mamu tu bungwani asa bagak ulau teh unak kulas sadarion reta perlu dohamu tadamu hamyak kaburumu angko saat nih mulu-mulu ke martab baru dang roti nabi nangiro ni hula-hula tahun hulak jalak tar para horas mah horas mungkin rugi do hula-hula tahun jadi tersongoni mah hata sak kami saat tamu pangartuani kunang lubamu siapa telepon kamu aka hula-hula tanah songoni mah hata sak kami burumuna molate mah mau lihat buah Cerah meta ditu hatta mulai temanang di tasalhuna. Dia mangudaku parledong ate hasuto bolon do inanguda do kay nakon nami paru main. Omma paparin na putay nagabi si Raja na bato narong dison. Memang torot do penyan alay. Hera sa partulunay naghadir rupe memang. Alay gudang yak kaulaw mo. Jadi duksahat surak mo manguda lasro hadisi. Tababuruk ku di dua tahun narhaku. Ito humalabot do para umayemmo. Ito na ako ison talo padeketa na uli na rin gamay. Jadi amang udah malutupe di songonon hararo nami halason na magudak kumayate. Asa totong mahita si jaretami ang tuya anak ko taon. Asa gabi yan ako sila nirohat tujuluanon di julota. Posrohan nami dia manguda pwede nanguda. Totong madiliw tuhata dia muhay paso, nitabay kagajang ni umur. Asa tong boya kapar mudu-mudu kay nakota, posroha. Sok-sokon niya ka, anak ngami ate deh, do akay boto nami. Totong, ditabay tuhata dia muhay pason, do takasilas ni roha. Jadi sok-sokon ima, di like kuy boto ko ate sa tawi. Niya na mataropo hita kagajang di jabu. Boy do honok kutulakku, pajayitan.
Wakui do ya te. Karena amar tarobe talai mersigabi ang mahita na barhula-hula boru. Memang boy do buat to sipata. Molo apala hela ni abak kusya kangat tong gorok pajahitan. Alay nauli na rin kamay. Tonggok kapura niya putas jol-jol tay huton. Ruduk ngemerin na gabi na. Imatay bato na telekudot ito. At ito, buru pakpahan. Orang marang ako si dongan nila yan. Jadi do las maroha di si. Jadi di laido ito mauliate ma anggi matua katekin ng ro marhite boru namion nang parumaimu di tempat Tuhan tadi amu hai paso do rezeki asa dabo song ni dakonin na tua asa dor halupkan na tugu ni lebuh ador ratiti tugu ni horbo nan nang sorma tua malai kudo ibotokku pairing-iring po pusa metok tu nomor nini sahat tu na parnono tu hela nami do boru nami. Tuko satu tu baru 17 roha. Itor dihubasi horo na jabui. Ida dabi ho tu da ido baru ni raja. Ido na manguloy poda ni na tua-tua. Urang merasa sigan moloro tu jabu ni na tua-tua ni iba. Jadi manang di tanah perserahan ipi hamu. Totong do marga ni si raja na ibato ni anggap hamu. Na tua-tuamu, anggapamu si matuamu. Dah, asa hinauli hinarengkan ni persauran. Dapat mutu akatek kinanang ro, pos roh aku. Nga gudang dia ka pangaratuan di dalam hamu ngeliling di pangaratuan. Rapi ngalama pe. Dang hurang lebih mah, alai tong do. Anggo di nama rumah tangga ni kotong do serba belajar. Di sialai si podohon nami tu hamu totong mahamu si sarahata si saratahi diak kana hurang lobi marsiat juan asaboy tetap bersatu keluarga ima pangiduan nami dia makela dohot boruk kudah napas rohaku molo mulak kamu tu tangga beton rohamu tu jabu pas dosong nedak ni paribami orang ngalan si buanon napiting pajupang di bagasan hai pason nungalas roha desi. Dah, nah, jadi songolas ni rohanami, orang sahab berita itor di tonun inang tua modo, ulos, banyak kemana mulai kurasa kurang lebih 3 minggu ate, itor martonun, asal si batu bonda, ay mainang, halas somai, anggi ama mahidi tam yang nami to mata na martua de bata, dohot hata ni de bata nang jinalomu. Gabi batu jahamay di parumatan kamu naon. Asa tatong di dong ane tuhak kamu manang di dia mga anak ka di tanah perserahan ni. Jadi adong do tolu po ni oputas jolo-jolo tubuh dalihan na tolu. Mana mardong at tubuh elek marboru soba marhula-hula. Molo naik kamu sangap mana mahu mardong at tubuh. Molo naik kamu gabean soba marhula-hula. Molo naik kamu amora soba elek kamu marboru. Dah ima po ni oputas jolo-jolo tubuh dari dalihan na tului. Jadi jelas ni rohanami totong lubok kami hamu di bawah jatam yang nami. Asang gia tu akatik kinanang roda bukmu. Asa piri na poki bol-bolo patsalongan. Pir matod ni hela nami dok buruk tu akatik kinanang roatong luju-luju nang akka patsamotan. Asa tubuh matong latan si kori di dolek ni purbatua. Tubuh anak kamu tubuh boru donga muna metok sahat tu nasa hormatua. Asa menista batua mahanguluan ni natorop. Amat tadi bataro siliut tua manang di dia pehamu maringanan totong mahoras-horas di ramoti Tuhan. Dilas ni rohanami batu bahami ulus na gajang sarok rabuh dapat umat tok songon gajang ni ulas dotor rabon gajang umurmu jalet tropi noparmu asa saat sulu sa matibuatan iti garas hubasa tamin ng uloson sa magungomu panggawian ng perhorasan. Amang pada nami asa hubasa tami ulos nami tu hela nami do boru nami bay dabang magodang na hobar tu siya lay na ribu-ribu rima sobay. Batu hinahilang no pabatasan ng goring putaranga Sibeta sinara kung sudan na rindas marasara Mutasi bulan-bulan no pabatasan ng goring toruan no Sa itong tahe na buhal-buhal no anggo hasil
putara sai dong bae man buhal dong anggo hasili marahani jonanda sai tuh tokong dolaro hati wano hatu buatku nanti homania maru jengoruki songonima dihamuna kababima diho bapa dung mulai sahat tamina budari tutongani bagasta tutongani lua tahun tung masalah rohanami mamerek kita namarha maranggi siapa parannya puta si Raja Parna dia kapabahenan ni bapak nami tuhami jumolo ma budok kami mau lihat gudang tu bapak doho tu omak nami lau suang sonima nang di ulau tadi bagasa sadarion akka bapa akka inong dihamua mang borunami na borunami bere do ibe bere siapa paran nyau puta si Raja Parna na dong dison tung mau liati gudang do totong si pasaton nami tuhamuna molo hami madok tuhamu akka manami na dison bapa nami na dison si sada boru do hita dison rapak pangitubu do hita rapak painidun danga dong pulik hami pangit tubuh hamu painidun. Jadi bolo hata nami hahanggimu narosyal ledong narak pangit tubuh dohi tadi boruton rak painidun dawa pada dohok dihamu akka omak nami na boru nami iboto nami saluhukna asa toho matutu songon nani dok ni hata nina tua si torok ni dakana doin na si torok ni ratingna torok ma dohok bulungna ngatorok pitana marha maranggi poparannya puta si Raja Parna torok musema dohok boru ibebereta marhiteima akka parasidoli dihamuna akka amang borunami na borunami martamiang mahami atong tutuhatan na basai asa gabi lam tabba dihita akka silas ni roha di poparan nyo puta si Raja Parna na dong di luaton suang songoni manang dihami hanggimu na dong siya ledong ba gabe jala horas madihita saluhu na si sadatamiang mahita tuburuton asa gabi keluarga nadim ganot di tonga-tonga ni keluarga ta poparan si Raja Parna suang songoni di poparan ni Raja Pajaitan lumowima dia dopan ni tuhata molo pesen hata na jepe na boy terpasa hatami hanggim na rosyal ledong songom makamolatehon dilas ni rohata di nama ngodohoti ulon ni borunta asa lasma rohani badan lasma rohani todi dihita na maranggi sidok buti hami bapak mau lihat mak apa rasi dolia anak inang jadi dak pula sia lusa beda deh tahu di mau lota jadi halang si pulsa kita di doroha buah dia kahorngi donga sahuta dah mahuto sa bulusan ada kaboru dia kadonga sahuta horngi donga sahuta baru penon ido oh ido tong nahudok buah dia buah kabariban nami sali masuk mam Tikion, rodo hami sian pariban, karlumobi sian peparan di Naborum, Par Jakarta, opung Roslina, ibu tahu kan? Rodo hami sian pangururan, ima sian keluarga Amani Marloma, dison, dohot akka paribamu, neo paribamu, nadua nasatadamu paribamu, peparan Naborumon. Jadi ibu kami do di son ulos si torok rabu. Asa torok pinok parmuna anak doh boru. Jala hubuk kami do di son ibuan paribamon. Adong kado asa rapak mamake hamu. Adu kado rapak mamake. Berengomu manon. Bahasa do kono rapak mamake bolo itili kamu non ber kamu berarti pas samu rapak mamake. Imasian paribamu di son. Jadi songondok ni na tua mah bintang mana dumiris tuam pun na sumorop anak pe hamu diris baru pe hamu torop
nakini nga hubigi dokon ituan ditutung may naik kajair mardisir mardosor. Tubuh madi hamuna anak dohok boru insinyur dohok profesor. Madulu. Sahat itu luma sahat tu botian. Nunga sahat di baik kami uloson sahat mahamu tupang gabian. Non ita baik ke pariban dope pariban. Oh naborum doda, naborum don. Sadana. Abang udah. Ala. Amang boru inna, amang udah ni mutuaw. Dia boleh nata. Naboru ni layomma si matua ni dainangon. Saya ada naboru na. Saya ada aputta. Saya ada putta, nak obat, di pasien nyakingan. Jadi, asa botong tutut Tuhan ya, anggia, manang bohap marsugut, tong man kita pajupang di ulaun ni, akka ulah-ulah to. Ya hararo nami, bilas ni rohan nami. Ima nama galo, pas-pas prabagasok kamu sia julur ni, doron itu hatai, las rohan nami. Ya kapuda, ni saluhu akka udah ta, utama si rohan nami. Angkor rumah tangga, deng bui soadong, nah hurang itu mabain asa gabiliket itu kejadian mulai tasuk kusudi akan nomor patangga dengan nomor segudut nah lagi gabil membain haleleke itu nomor patangga jadi si honok pesawat itu anggiku dotu dua zalau hamuma pasu-pasu nasian hula-hulata terlubobi mana nasiat hatta alai mardong atangiyang hidup mardong atangiyang Om mama bengkok nasruhan nami marsubut. Molo haroro nami sipakon nami. Dang imab bay nasa begak rumah tanggamu. Dang alan sipakon nami om. Dang imab begak. Begak. Oleh kamu pasu-pasu nasi ketuhatai dohot nasi ketuhatai. Irma begak. Anggolan ini haroro nami. Tradisi nalak barak dong. Tradisi nalak barak. Gok rohana ibuan dalam pasu tuhatai. Batas song mah atas saud isa kami lima akka paribamu amang udam song ni manang akka neon doma akka kileng tak dangido lasor fana anggia ngadotong saya mama masuk tu hatta di anggiku na dua gawe rumah tangga sitiru mamuda song ni masawat ikir adong mah tani nat kudu ngadokon batu korung tuan dua saya tu mah anak di kamu dohok boru do kamu mai saruma tua jadi tunggu tipe saat masulu saat buatian bukan saat tamin non songos langsung nami tu anakku doh tu angkiku bahasa lu masa hatu banggawian so ini mah atasnya nao amang promosi nami gabi emang gabi bahan maju lapar tu sih bah sama saat tamin siras namion gabi pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Karena denyut jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Thank you. Oras. Dihita na marangya non tikir tangga bapak de rapak mangulah hodoi. Pakai bahasa Inggris, bahasa Batak ya? Pakai bahasa Indonesia aja ya. Pertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada Tuhan atas berkatnya.
acara ini bisa berjalan dengan baik sampai hari ini. Nah, tidak banyak mungkin nasihat yang akan kuberikan sama Lae atau Itoku, karena kita itu menikah cuman beda bulan, tepatnya 1 bulan. Jadi menurutku kita melakukan do the best aja lah ya. Mana yang terbaik, lakukan yang terbaik, mana yang buruk, tolong diperbaikin. Nah, untuk Laeku, mungkin cuma aku lah nanti Laeknya Laek kan ya. Nah, ini mungkin pertemuan kita kedua, ya mungkin ya. Mudah-mudahan dengan pertemuan ini kita semakin akrab, dekat, dan saling menjaga komunikasi ya. Karena berhubung jarak kita agak jauh, tapi kalau aku lagi main-main ke Sumatera, samperin lah Laek Mini, kita ngopi-ngopi bareng dimanapun itu. Oke. Untuk Itoku, kalau Itok ini baiknya ini orangnya, suka senyum, dan paling sering kumarahi dari semua orang. Nah, tapi kayak gitu pun dia tetaplah nganggap aku sebagai abang yang paling ganteng. Kayak gitu. Nah, di sini kita ada sebuah kenang-kenangan lah ya. Mungkin, sebelumnya itu kita minta maaf juga, kita nggak bisa ngumpul komplit ya. Karena mungkin beberapa faktor, ya mungkin kita nggak bisa ada kesibukan dan yang lain-lain. Ya mohon Laek dan itu memaklumi kondisi seperti itu ya. Nah, kita ada beberapa kenang-kenangan, mungkin harganya nggak seberapa, tapi doa kami lah yang paling tinggi mungkin di situ ya. Oke. Apa? Musik. Hah? Oh tak mungkin aku kembali. Oh tak mungkin ku datang lagi. Cukup sudah kau menyakiti hatiku. Cukup sudah kau berdusta padaku. Jangan kau datang lagi, jangan kau hilang lagi diriku ini. Tiada api lagi, tiada sakit hati, walaupun kau sayang pada diriku. Oh tak mungkin aku kembali. Oh tak mungkin ku datang lagi. Cukup Daripada di botokku doh di leku paroh kamu lay tabah gokod do si pay mau juju do si adusan di gokod do di jojo mulai roda hamin hula-hulam rak doh akka baom suak soninak natulangmu rap dohot hula-hula nami ima tulang rurubu ni ibeberekon mara di sudete he hula-hula muna sekijang sahat tutoru dilas ni rohanami di botokku doh di lekku dari sadariom may ibeberekon majara pasu-pasu pardongas saripeos ya tuhatta nunga tutu di pasaha tuhatta marhite-hite na pasona anggiya ma hatapura nila na matapadita tu rumah tangga ne baru di beberena mina dua jakok kamu mai jalo hamu gogo do bisuk siya Tuhan asa margogo ho marbisuk mangudahot di rumah tanggamu asa dapot sonet dua masih aminaminan songol lapak ni gaul masih tukul-tukulak kamu songos suhat di robian jadi di laik kudo ibotokku dilas ni rohanami lae do ito hupok kami do perbinapir sayang giyak matutusong kata ni na itu na madok asa pirmen na pokki bahul-bahul matok pasalongan pirmatot dinihamu saduhuk na tu dia pehamat to mangraka tu sima luju dia kapangomoan
laos dilas ni rohanami. Hubak kami di horizon, ulos si torok rabbu. Sayang giak matutu, songot torok mi rabbu ni losi, torok maribur marsugut, pinopar di bebere nami di pasu-pasu tuhata. Ya sedahok nama songot ngetua-tua, tubuh lak-lak tubuh si koruk solot bunga-bunga, tubuh anak me bebere kudo hot boru, dongamu matok sahatu nasai rumah tua. Asadak kali hari ara mena tanggo pinangai taiton. Si tubuh ni anak masih tubuh ni boru me bebereku, si tok kamatong panahi nahiton. Jadi homan namangkohi sasa di sudina. Pungguan las niroha di berekku si mustika bere di bagasan potarion barlas niroha nama calo pasu-pasu perbagasanku pardukas dari beon. Las barohan bere di bagasan sadarion di bergugoy Tuhan mau di bagasan rumah tanggam di nalas roham di narapita di siatar masuk ke kuliah bardalado degan si kolam sampai natu selesai. Tumpe bere di bakal sadarion tulu mahamu namar hamulian sada marasohotan sidonoku di hobere mustika jadilah kau sebagai istri di dalam rumah tangga. Jika ada kekurangan suami di dalam rumah tangga bere peop di bagasan roham peop di bagasan hati-hatem songon si Maria mulutung adong na kurang lebih di rumah tanggam sada si pangidoku tuho bere ikut boy maho marsaur rapdohot simatu amburi moloboy ho marsaur rapdohot simatu amburu rumah tanggam langgeng molotung adong hata na umurang sian simatuam unang toka nalau si balasonomu molotung adong hata na umurang sian simatuam buru eko malo maho bere mabuat rohani simatu boru molo malo mabuat rohani simatu boru hot maho gabi parang main dadenggan hot maho namarida imasi pangedoku tu bereku si mustika bahagialah kau bere bahagialah kau daksok ini mah disifat jahitan. Jadilah kau sebagai kepala rumah tangga. Jadilah gabe uluan di dalam rumah tangga. Beresi donoku. Jadikanlah suami sebagai kepala rumah tangga, istri sebagai pendamping. Tu sifat jahitan Cidonokku nampak saya perlu di dalam membina rumah tangga. Di dalam membina rumah tangga pasti ada percecokan. Pasti ada kekurangan. Tetapi ada kelebihan. Perkara besar selesaikan. Perkara kecil sebelum tidur selesaikan, jangan dibawa tidur. Begitu ayam berkokok, maka kalian berdua dapat berkat.
Wahai kepada istri, jangan sekali-sekali engkau mengambil keputusan di dalam rumah tangga. Karena di dalam rumah tangga adalah kepala sebagai uluan. Wahai suami, tadi istri, yang kedua wahai suami. Suami hargai istri. Yang ketiga, wahai suami istri. Wahai suami istri, binalah rumah tanggamu menjadi langgeng, begitu ayam berkokok kalian dapat berkat. Nang pula godang bersih dohoro nami, pinati kena hujur tutongan itu pian. Tu dia beberek kuna mangalaka saya tu si madapotan persaulian. Saat iso rumah satu potean, upasatami non uloson. Saat tamu tu panggabean, saat nang tu parhorasan. Amal par musik nami, alhamdulillah so sudah horong hula-hula. Baim na musik na, tolu sahut dulan, 5 sadalanan, asal madala kami, rab dohot berenam. Iya. Jangan
masuk kita ganti irama Mau Mere sesuai dengan permintaan. Kita coba ke Mau Mere. Datanglah kali irama. Boleh tangan di atas semua. Yang minta request mana dia? Kita langsung putar yuk. Putar ke kiri, oi. Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis. Sekarang kanan, Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan manis. Siap Namboru, panjang kita bikin 5 juta rupiah dari Namboru Perledo. Ha, ha, ha. Tangan di atas. Inang Uda Medan 5 juta Bekasi Inang Uda. Tangan di atas semua. Putar ke kiri, Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis. Sekarang kanan, Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan manis. Umbere dagale kota endi, popin dison gason lalu kalah habis. Ma umbere dagale kota endi, popin dison gason lalu kalah habis. La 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 luci la sol, mi pa sol le pi papà, ureri ureri, do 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 pino pino gammo caine, la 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 la. Dagale kota endi, popin dison gason lalu kalah habis. Ma umbere dagale kota endi, popin dison gason lalu kalah habis. Putar ke kiri, Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis. Ke kanan ya. Sekarang kanan, Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan manis. Sekarang ke bawah. Sekarang bawah, Nona manis putarlah ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah dan ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah manis. Tangan di atas semua. Sekarang atas, Nona manis putarlah ke atas, ke atas, ke atas, ke atas dan ke atas, ke atas, ke atas, ke atas manis. Sebirong-birong katanya, sesuai request. Si Birong, Sadia Abong, kemari kan? Si Birong-birong. Sampai dibuka anak baru dompetnya. Si Birong-birong, si Birong-birong, nang pena birong na mau dapat. Si Birong-birong, si Birong-birong, nang pena birong na mau dapat. Oras. Nami marga taba, ulus na kacang sa brabo na pasata mi tuamuna,
Las marwamuna las manontot di mona tuhta nama masuk. Tulang nama kan. Jadi unga majalo pasu-pasu sian debata hoburis. Jadi ngagodang nakin aka tulang madokot. Jadi dang pala gudang behatakku. Tubuhan anak maho, tubuhan buru. Dah. Dongam sahur matu ada buris dah. Lani masih nau. Tabai. Asau tidak di bona hasuton bagi kami amang. Molo sian tangga batuan saya dok koko do tuau tante. Takas ma diganuk ulangmu diluliho do kami bona. Jadi setabi dia mau tulang kami. Udah pola saya itu dok kata deh. Setabi jo akahula-ulaku 5 generasi ma. Jadi opusi hatorangan. Torang babua tuaka anak komu. Tulangmu disosor panggabian. Mangolu dope nyoma. Oke. Jadi nadeng gamai dakya dilupa kamu hami. Jadi meme homai patorang mai song keluarga pumu opusi hatorangan tuaka tikinereng ro molate ma. Soni matu hula-hula nama ramaragi. Tuba, na pasato. Tromat. Na tulangmu. Didok na tua-tua, dak piga siringkas na tabor di bonana, mauliate maritu hata di paso-paso saat pinarsitani rohata. Na padua dihoy nang boru tabba, nang dihoamang boris. Didok na tua-tua, habang songgop si tapi-tapi tubukulan ni rumah korga, nunga di padomu di batahamu si sadatahi, jala si sadaroha. Marbisuk maho boru tabba, si boto tiki maho enang si boto partaunan. Si horus na suksu maho si kohinalonga di keluarga di Pajaitan. Narapangi hutam maho si jual tuak kareneneng ro. Di pasu-pasu de batama parsare piomu. Di bagasan tuak katik kinanaing ron. Marurat tutoru marbuluk tu gijang mangerbak songom mare-mare. Tuwa lalak tuwa si korusolo bunga-bunga. Tuma dihamu di pasu-pasu de bata anak dohor boru. Dongamuna may satu na sa rumah tua. Marhite-hite on. Upatu pahami ulos ni sotad dan ni holong nami. Asi maruhata. Balik tang mapagabi natin napatabuhan. Paso-paso ni depatado kita salut gabi na marhula-hula marburu. Takas do hita marsipaluluan. Sakas solo satu potiano pasat tami. Pabahinan naun-nauli na dengan tuhamuna. Tuhat tama manama semasu sahat ma tupanggabian saur parhorasan. Amak parmusik nami. Gabi. Baik kamu mamusik na pirma todim. Satu. Hitam manis kulitmu ku terpesona. Manis manja senyummu ku tergila-gila. Salahkah aku nona bila ku jatuh cinta? Dan pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melangkah ku beranikan saja. Ku coba tanya nama tinggalmu di mana. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pari Bandari, kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati.
Ku coba tanya apa tinggalmu di mana. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mora, Pariban dari kota Jakarta. Boleh tangan di atas ya. Tak kuduga dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Come on, Bang. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, tanda cinta suciku ini. Si birong-birong kau, si birong-birong, si birong-birong, nang pera birong na mau berapa. Si birong-birong, si birong-birong, nang pera birong na mau berapa. Laudo wow, hora. Bere. Isorodo hami paduduhon holong ami tuho. Nala pasahaton di maragam mi pasu-pasu merhite tayang nami do ele nami tutu hatta. Disyalani
Ditikion pasaton nami ma ulos. Ulos nahapal. Ulos nagacang. Ulos herbang. Alay sitakas na jumolo pasaton nami ima ulos holong. Baru anong ulos mangihut ulos pakopol. Unang manang ulos panogu. Jadi molo rupa ni uloson siya kami tulangmu do bapam omakmu tak sedia nilana. Alay bereng ma perjuangan nami di waktu nami molo perjalanan nami sian Aceh mana kota Cane warna wah sangat-sangat menggesankan. Alay imarikot ni di ulau pergelengon manang di hamunana dua. Disalani berehasian. Sotik dodohong nami ala naking nunga gajang, nunga godang, hata aka sian hula-hula. Molo si pangano ngerasai tak sudah muna bina kedua. Ah, jadi molo akau pasa do upama berbeda. Molo pasa na pangingoton na mangalehon akka saran-saran na ringgan. Molo upama suatu contoh. Jadi pilit upasa do umpama. Disalani asahot hamuna na dua di keluarga muna. Adong do sotit do honok kutuho son upasa ni naposo. Ala poso do penangaw kan? Poso do pe molo tulang mo. Hatau pasa dohonok kumatuho. Asa ramos mamangga, ramos may ala dihadak kadang. Moloho nunga maratak marumah tangga, unang betok kumartadad-tadang. Ate, idotong. Jadi sadana ay muse, mamulus min na motor Mercedes, ikubulusod day huta kertimbang. So narin nung arabok mo burutaba burubang aribun na jigis. Pengoton namin po ako, unak baynaod buru namin meribang. Ngati, sebenarnya nang adongi, hola si paingot do, upasa. Jadi disalani, asa bertanya kami tu amatan na mertua de bata. Naik ko dotong ingot hamuna di akka, naong tinonahon, nang pinudahon ni akka hula-hula. Jadi asa tohosong ko ninok na tua-tua pinatikon hujur mena di rumah Pak Satya. Tudihaw mga laka, tusi mahamutong dapotan akka persolian. Matutuin na mutong soti. Soti pena. Ido, soti pena. Unapula gudang. Ido to. Sadanay mo se. Asa tioma ay sumur. Gajang matong ay bodar. Posdorohan namin berhitit yang namin na ikut dahamu si gajang umur. Jala torok marpinopa. Matutu. Jadi songonima, ano penang habis untuk kumupasan no ng arong benang. Sadanay ulo sate, los panugo. Jadi sonari para musik namin. Asabat, bamu siyo. Produk saya no di baik. I
Raja Nemang Boru takas matutu hamona si boto uhum si boto adat ibarat kami do holong munai namar hula-hulai pola do hamuna saluhuna pasahatos selasnya rohamuna tuhami hula-hula muna diselani Raja Nemang Boru semar martabata bematong akahin hadongan na tujulon narion itupahi ima amatan namar turebata sinur makan apin hamuna gabi mananula muna nang gabi nang dihasul ma. Matutu. Asa tohosong ni dokon itu tu hobar na pinasahak munai. Asa bagot na berhalto ni agata maton robian. Horas mahami hula-hula muna majalo. Hobar silas ni rohamune tu goda na matok kamu na mangale. Matutu. Dia syakap mening ala omatutu nala papusa akahata na uli hata na denggan. Nalaha ulauta ima di borengin na hulumo. Adong do hatani na tuan madokon asa marbu huta uruk purba dosi mamora dus malawatana selalam uruk selalam ayat tuga. Matutu. Ulata bisa tekion di arena uli dari ganon. Dak danak dangarung maru ungut-ungut. Alai sude do hita na mek na magudang sude marlas ni roha. Matutu. Asa tapun sebagading madi dolok di perdindingan di hamuna namar dong waktu betakas tu berek kami. Ima namang ulahon ni ima ulahon ni berekon do burukon na buru nami on. Takas tu berek kami ulahon no bagak ala totok kamu namar si periringan. Matutu. Di hamuna na buru nami amang buru nami. Asa adong hata na datu nama dokon asa gajang mabuhun itu marbung atong nama dua. Leleng mahumangulo na buru. Amang baru dong amun matong sa usar mati. Asa harbangam madala tuhuta. Balatu matong dala tujabu. Hata pasugabe na pinasahan aka horong di hula-hula terlebih hami tulang titimaraku. Apu amutong rot martong adisya. Matutu. Disalaning borak mahami nalah manugu berenami tubagas muna. Baik kamu matong aistio do boras pitu. Ba anu harati ti patutuna horbo di hamuna. Raja Nemang Boru nam saluna. Horas maham tutu satu marpohopu doho tu nomor di mernono. Solo ma satu bertean. Saha matung loton. Lele kita mangulu saha matu panggabedia. Matutu. Baha Amang Boru arong dupi hatamuna. Muna hula-hula nami saluhutna na makkolong yami. Songoni matoktong dohonon nami dihita na mardongatu. Raja ni Boru, Raja ni hula-hula terlumobi. Songoni mate sure luluan na liat na lulu. Dilas ni rohanami, digok ni rohanami. Di naman lea pasu-pasu hamu saluhutna nasa makkolong kami terlumobi ma dihorong hula-hula na sopola hukwari marhaza sada. Asmatong rohani Tuhan di pasap puap may tuapuan nami di zug may di sima jujung nami di hadak kapang gabi perhorasan na pinasa na itu kami asima rohani di bata saya mangapu mapartot dion saya marjak ko mapardangyo bisa dulu na kata nauli na dinggan na dokomi hatani na tu rohani nami tu hamuna asa SMS si raza main na diojat ni hiyokyong pasu-pasu ni amata raza asima rohani bata saya majak ko mapartot dion Matutu. Ya boras do inna si perditod din ya peho ni tupingga pasu. Asa takas mama buana ni hasuhuton horas tuhat tama nama masuk-masuk. Matutu. Sa ni suluma satu hotel. Nunga di papuh kamu akapanggabe perhora satu hami buana ni zuhut. Terluwobi yang gido di sodo ado di Panjaitan.
Sahak mahami tu bangga bian jalan saur matok tok tu pak rasa. Matutu. Opia satu takas pengapuan nih. Sian boru. Jadi sudah naik. Sina hata sana tulangi. Ro mahami mangapu tujulumu mangapu mahami. Tutur benadur tio na lote. Hata pasok-pasok na dinalak tulang. Saya unang mubas, saya unang mamusi. Matutu. Saat na sulu saat betul yan. Nunga saat ulah ta sa daerah saya sahabat kita panggabian. Matutu. Hula-hula nami, nasa hula-hula nami, nasa gijang sa tutor. Dang ngamar na lojo hamu amang tulang mangalian hata na uli hata na ringgan tuhami tuak kapargel ni gumunga. Saya tuat tamay napasaw to tuhami ang giat tujulan niya ron saya dipasok-pasok tuat tamay. Son narok ni na tua hata na uli hata na ringgan na ipasap mo na ape may tua para nami tua may si majujung ngami. Saya pasaut to may amat tade batat kami akapino pariop ngami. Matutu. Son tiur men na dur tion na lote. Akahata na uli hata na renggan na pasaut muna sa unang mamusa. Sa unang mamose. Sa unang mamose. Matutu. Jumani 10 men na jumani 10. Hata na uli hata na renggan na pasaut muna. Buanon nami may hot martongan ni Jawa. Matutu. Edo. Nung alas situturo hatta. Jalan nung besahat ape tu hamuna ima pasu-pasu pardongan pasar repione. Masanggiak matong dipitan ni ulotto di besot tikio. Marpanangi matong amatan nama tua di bata. Tersingot di akka hata na uli hata na denggan na pinasaha ni akka horong ni hula-hula dong sahuta sa luhuna. Baik kodotong pahusar-husar hamuna ibagasar hamuna ulahon takkolam manangihon iba ikum mangulahon. Jadi songan ima uluson nami ma ulus panoguon asa anggit matong manogu tangan ni Jahuba tuhamuna na dua nalahu manugu tu capalan nalomagi. Asa songon hatanin ratu mandokon asa pirma harato pining. Tonggi matong harato tubu. Horos matod di aka bering. Horos to di caci batugu. Songon ima sahat-sahat di soluma sahat tubor tiak. O may tong di rendang di bulan. Hubat atami ma ulas manugu otuho bere. Sahat may tu panggabi atau horasan. Totong matong gidongan Tuhan. Di hamuna para musik nami, tugon nami maber nami baru kami tu bagas na. Sanggiak ma makorasi badan ng patina. Bayam aja musik na ho partis.
tengok mengharapkan itu. Ada buru hasian. Untuk hari gua mau diham. Buru jauh ini oma. Di situ buru tabak. Jadi menang atau beri buku. Sohong warmi. Tabak mana ulit dari nggak cerita. Cucu larus. Mak belum kena. Pas ke hatta. Lu kamu sakit betul. Di maju sih dulu. Di mata di mereka pun. Bukan. Dari Oras. Bareng lah. Dah. Dua tangan. Dua tangan. Dah. Kiss baik. Oke, tahan dah. Tok songoni.